Hello, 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 hello. Good morning. Good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Nan umnak cio ah a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Taksa lei damnak thluachuah thar in hmu ṭhan kho. Thinlung dinzia a thar in hmu ṭhan ko. Chawva lei in pawcawmnak caah nan ṭuan nan kawlhawlnak ah thluachuahnak a thar in hmu ṭhan ko. Jesuh nih a kan chiahtami, amah daihnak a kan pektami nan cungah thar in tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Tuzan lei hi kannih Canada ram in zanlei nazi 4 le minute 20 a rak tling cuahmah. August thla ni 21 ni thum ni zanlei kan rak phanh cuahmah lio si. Kannih Canada ram in kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tu thla hi Jesuh kong study kan rak tuah i tu hi part 1 in part 6 tiang kal cang. 9 hour deng kan chim. Tuni hi part 7 nak te, part 7 nak kan rak pha. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Tuzan lei ah Jesuh kong part 7 nak kan rak chim dingmi cu the blood of Jesus, Jesuh Khrih i a thisen kan rak zoh hna lai. Part 6, part 5 le part 6 ah khan Jesuh Khrih min kan chim. Part 5 le part 6 ah a tam ngai a min kha Jesuh min a hman dan, Jesuh min in Pathian kan hal ding te pawl kha ti tampi nazi pahnih leng kan, oh, ya nazi pahnih leng kan chim part 5 le part 6 ah Jesuh min la tu hi Jesuh thisen kong kan rak zoh hna lai. Tuzan lei Bible ka rak chim dingmi hi tu hi Bible 36 rel ding ka rak nei. Le amah Jesuh thisen lawng, amah Jesuh thisen lawng si loin the blood timi minung kan thisen hrimhrim kha te Genesis in Biathlam karlak ah khan tampi thisen kong khan ṭial i cucaah minung kan thisen kong hrimhrim kha Jesuh thisen he ai pehtlaimi si caah khan mah he khan fonh in kan rak chim lai. Tu hi Bible 36 ka ding ka nei i nazi pakhat le minute 5 10 hrawng hrang ah cun ka dih te ko la ka tik dah ka ti. Tuzan hi preaching um lo, teaching deuh in kan kal la, Bible deuh kan rel la i Jesuh thisen le minung thisen kong kha kan rak chim hna la. I tuzan de ah title hi pahran ka rak tar i zeibantuk thisen kong dah kan zoh hna lai ti ahcun David siangpahrang pa nunnak. David siangpahrang pa kha kan theih bantukin thisen tam tuk a kut in a chuah caah kan Pathian nih biakinn sak hna kha senh lo. Cu ruang thisen timi hi ti zeitluk in dah kan Pathian caah a sunlawi i kan Pathian nih zeitluk in dah thisen kha a take care tinak kha a langhter. Cun pahnihnak Adam le Evi ka ti i Evi le Adam i an thisen an nunnak ka ti. Mah kong kan zoh hna lai. Cun pathumnak ah Jesuh Khrih tuzan kan rak kalmi the blood of Jesus kan rak zoh hna lai. Cun palinak ah Egypt fater pawl thisen ka ti i Egypt pawl kha kan Pathian nih te tam tuk fater pawl kha rak thah hna, mah kha rak thah hna kan thisen kong tampi chim. Lama kan rak zoh hna cun paruknak hin nu thisen ka ti i nu pawl nan thisen kha te nan thi chuak tawnmi nan si thla ta ve khat kha pawl tiang kha zeitluk in dah biapit le timi kan rak zoh la cun pasarihnak hin nunnak cu thisen a si te hmun tampi a chim. Cucaah na nunnak ka nunnak hi thisen he hin ai pehtlaimi si. Le ka zawn ah hin tuzan chim ding ah hin nunnak le thisen kan chim i thlarau kong ka chim lo. Thlarau kong hi Genesis part 1 part 2 tiang ah khan thlarau kong te kha voikhat te ka chim le part 1 part zeizat dah ka si ka thei ti lo. Ka zawn ah khan thlarau kong kha tampi ka chim. I thlarau hi kan nunnak ah ai pehtlaimi si, kan soul he ai pehtlaimi si, kan nunnak kan chung ummi ti, cun kan taksa he ai pehtlai, atu kan chim dingmi kan thisen he ai pehtlai. An i pehtlai dih. I a biapi dik, a biapi a biapi bik cemmi tu cu kan thlarau hi si. Kan thlarau kal tikah kan thisen cu a khal. Kan thlarau nih kan kaltak tikah kan taksa cu vawlei ah kir ṭhan. Tuan ah khan ka chim lengmang, hi vawlei cungah hin the most important kha a um peng. Family ah the most important um. A pa bik maw, nu bik maw, a fapa upa cem bik maw te. Cun music instrument ah khan the most important um, lead guitar or drum or bass or acoustic or piano te khan um. Kha bantuk khan atu minung taksa nei, ruh nei, thisen nei a nung i thlarau he a nungmi nih hin the most important cu kan thlarau hi si. Oxygen a si lo, kan thlarau si. Oxygen cu kaa in a um cia cang, dawp dingah. Na thlarau an kaltak cun oxygen dawptu na nei lo. Cucaah na thih kha na thlarau nan kaltak si kha zong kha tangah um kan man kal te la ti. Jesuh cu nunnak cu thisen a si ti caah kan nunnak ah hin thisen le kan taksa le kan thisen le kan thlarau hi ai pehtlaimi si. Tang kan van chim te la cun thisen nan ei lai lo ti mah cu kong cu kan rak chim lai. Pathian nih thisen nan ei lai lo ti, zeicah thisen cu nunnak a si ti. Sathau nan ei la lo ti, thisen nan ei la lo ti. Khatalei lai holh cun thisen nan ding la lo ti. Lai lei cu thisen ding taktak mi kan si, kei zong ka rak ding ve. Kan rak zaw i kan rak dam lo. Cun raifanh hna kan rak nei lai le khan ti. Uico kha an thah bak i a thi a lum lio te khin ding u law raifanh a khan rak til ka rak zum le ka rak din ve. Uico bak khan thah e a thi ka man thlor e a sat tio te bak ka din. I damnak a si ca khan ka fih tuk nang ka din ve. Cucaah khabang hna kha ti lai lei nih kan tuahmi a kan palh taktak mi zeicah kan rak din. Faith come by hearing, hearing by the word of God. Pathian bia kha rak thei loin te lenglei ah vak sawsawhmi bia kha kan rak i zumh ruangah khan sathi kan rak din. Cucaah hika hin tuzan lei kan rak zoh lai ding i thi kha nan ding bak la lo, nan ei bak la lo ti, zeicah nunnak a si ti. Kan nunnak he ai pehtlaimi thi a si caah nan ding la lo, nan ei la lo ti Pathian nih. Le cucaah Pathian nih thi kong ha tampi ka han a langhter i kan nunnak hi khoindah kan hmuh? Pathian sin rami si. Cucaah nunnak timi hi Pathian ta a si caah cu nunnak cu thisen a si caah nan ei la lo, nan din la lo ti hin kan Pathian ta si kan thisen hi. Cucu a phi tu i kan rak chim dingmi kan answer zong kha si te la ti. Cun raithawinak thisen kan ti te lio rai an rak thawi ah khan mi pakhat kha a sual tikah kum khat caan tlangbawi nih laileng maw tufa maw ti a tlingmi te hma nei lomi kha thah i tlangbawi nih khan lut cungah kut chuan i tikhan Pathian sinah ngaihthiam an halpiak. Hi takhan kum khat ah voikhat kha sathi lonh i takhan raithawinak ah peknak ah khan thisen rak hmanmi si ti. Cucaah a tang hin pahranak hin pakuanak hin sual ngaihthiamnak ca a ti i ka zawn zong hi thlangtar ah ka van tar. Hebrew a ngan pakua 22 hi without the shedding of blood there is no forgiveness of sin. Na sualnak ka sualnak hi Jesuh thisen lonh lo ahcun ngaihthiam khawh a si lo. Ngaihthiamnak kan hmuhnak hi thisen Jesuh Khrih thisen lawng an si timi kha ka zawn ah a phi tanglei kan van chuah te dingmi kha si. Cun Jesuh nunnak thisen kan ti i Jesuh a nunnak kan zoh la zeitik ah dah a nunnak kha dih. Cun Jesuh thisen rian a ṭuan ning kan zoh hna la. Cucu title 12 kan chim lai. Hi title 12 in Bible 36 kah ding ka nei. Mirang he Lai he kan van vei lai i Lai deuh kan rak rel hna lai. Tuzan hi preaching si loin teaching deuh in Bible bak kan chim la le tam ka holh la lo tuzan cu bia deuh kan rak rel hna la cu. Okay, cucaah tu hi Jesuh kong The Blood of Jesus Part 7 a kan hruaitu dingah Jesuh thisen thawngin hmun thiang bik chungah luhnak nawl kan ngei cang ti. A hlan ahcun hmun thiang bik ah khan tlangbawi lawng an rak lut. Tlangbawi hmanh kha a thianhlim lo ahcun hmun thiang bik hmun thumnak a phak ahcun a thi te. A thih sual ah tiah a ke ah cincik an hren i cincik bu a lut. A thi ahcun ka hmun kha tlangbawi lo kalnak si cia hri khan an dawh i tikhan biakam hlun a tampi kan hmu te hmun hi hmun thum ah. Cucaah Hebrew ngan pahra hlei kua hin Jesuh Khrih thisen lawng in thawng in hmun thiang bik ah kan lut kho. Mah kan hruaitu pakhat a bawmtu ah the voice of your brother blood is crying to me from the ground te Kain le Abel Kain kha Abel kha Kain nih a upa nih thah te a thah tikah a ruak kha a phumi ahohmanh nan ka hmu rua lo ti cu lio Pathian nih a chawnh i na naupa thisen nih vawlei in a ka auh lengmang te Lai nih a ka auh lengmang tiah kan lehpiak ka uar tuk. Kain nih Abel a thah khan Abel thisen nih a autu hi kan Pathian si. Chim duhmi cu thisen hi vawlei a luan tikah a rianṭuannak hi van ah kal. Zeicah nunnak kan timi kan nunnak thisen he pehtlai. Cu thisen cu kan Pathian nih a kan pekmi si caah kan Pathian sin nunnak kan hmuhmi si caah kan thisen hi rian a ṭuannak van deuh lawng te a si. Mah cu kong cu kan rak chim lai. Pathumnak ah bawmtu ding Hebru pakua 22 thisen luanh loin ti sual ngaihthiamnak um lo timi nih hin tuzaan a kan bawmtu a si lai. Okay, ka zawn te hin tuzaan i the blood of Jesus Jesuh thisen ka chim hnawh taktakmi a principle a hrampi taktak cu chim ka duhmi cu Jesuh thisen hi tanglei ah rian ṭuan loin van lei ah rian a ṭuanmi si ti kha ṭhaiṭhal ah tar ka duh. Zeicahtiah tu kan zoh lengmang i Laitlang ah kei hi kum kua kum hra ka si tein ka nu hi pumnak a dawi lengmang i Pathian rak naihmi ka si le crusade kip hi ka rak kai. Thaizing caan puai lai si zongah crusade ah ka kal. Tikhin Pathian hi ka rak duh, a rak naihmi ka si ka nu sinah. Le cucaah hlan lio i evangelist te nan rak chim lengmang mi ka theihmi cu thlan mizaw sin thlan cam ah Jesuh Khrih thisen in kan thenh cang ti an chim tawn. Jesuh Khrih thisen ṭhawnnak in dam cang thiang cang tiah an rak hman peng. Tu kum tiang ah hin cucu kan nu le ka in kan pa le ka in ka theih lengmang. Evangelist te ka zong ka theih lengmang. Pastor te tu nih an hmang lo. I mah hi zawn te hin Jesuh thisen kong ah hin pastor te nan kan tei evangelist te hi. Cun rawl a ul tuk i thlacam tuk mi hi pastor te nih ka zawn te an kan tei. Pastor te nih zeitik hmanh ah mizaw zan thlam ah mizaw ca i thlan cam ah khuachia ca i thlan cam ah Jesuh thisen an hmang bal lo. An i fiang tuk rua te kan pastor lai pastor te nih ka hmuh. Cucaah ka chim duhmi cu Jesuh thisen hi kan Pathian caah a si. Cunglei ah rian ṭuanmi si. Mizaw caah rian ṭuanmi si lo. Khuachia ṭhawlnak rian ṭuanmi si lo. Part 5 le part 6 ah Jesuh min tampi in ka chim. Jesuh min tu kha a min ṭhawnnak tu kha khuachia ṭhawlnak le mizaw damnak tu khan hman ding timi kha tuzaan ah hin ka chim hnawh taktakmi kan tlangtar taktak cu si lai. Cucaah kan nu le kan pa le pawl kha ti a hlan ah Jesuh thisen nan hmannak mizaw caah khuachia ṭhawlnak rak hmanmi kha a hmaan le hmaan lo kha ti hika tuzaan Bible kan rak relmi ah hin a tanglei hi van zoh ciahmah te law kan thlacam hi kan thlen a hau men la dah ting ka ruah. A palh ngaimi ah ka hmuh. Keimah ka hmuhnak a ti Bible ka study nak ah keimah caah khan hmang ning la a palh tin ka hmuh. Jesuh the blood of Jesus kan timi hi cunglei rian ṭuanmi lawng te si. Mizaw caah rian ṭuanmi si lo. Khuachia ṭhawlnak ah hmanmi si lo. Zultu hna nih khin miracle an tuahnak ah kei ka study mi ah Jesuh thisen an hmannak ka hmu lo. i kan Laimi lawng nih kan hman rua te ka hmu. Te cu cu kan tlangtar si lai. Jesuh Khrih thisen hi cunglei ah rianṭuanmi si. Kan Pathian caah si. Kan Pathian nih amah a kan ngaihthiamnak amah tein Pathian kha taksa na ra i a thisen kha a rak i luan amah tein amah tein ngaihthiamnak ai kawl. Oh, glory to God. Kan Pathian min thangṭhat si ko te. Cuka te cun a khen ngai rua ka ti. Sual ngaihthiam a kan duh caah amah nih lam a kawl i amah tein a nunnak a rak pek. Tang hin Bible kan rak rel ti la te mah khakha tanglei kan rak kal dingmi kan title The Blood of Jesus, Jesuh Khrih thisen a rianṭuannak kha a phi kha ka hin ka van chim ta. Okay, kan rak lan hna lai. A kan hruaitu Hebrew pahra hlei kua. Jesuh thisen thawn hmun thiang bik ah luhnak nawl kan ngei cang. Hebrew ngan pakua hme 22 sual ngaihthiamnak hi thisen thlet lawng in a ngah timi cu Kain le Abel ah thisen kha thisen bak nih Kain Abel nih oh Abel thisen bak nih khan kan Pathian kha a auh. Cucaah thisen hi van i a holhmi si. Kan thisen hi van i rian a ṭuanmi si. Kan thisen, Jesuh thisen hi cunglei lawng te kan Pathian lei lawng te rian a ṭuanmi si. Cucaah pakhat te ka van nol rih lai. Lai lei ah nan theih cio lai. Zeidah kan hman tawn? Family le family pakhat ah kan i si kan i vua, thisen kan i thisen kan i chuah. Cun a that zong kan i that te. Cu tikah sathi rak kan lonh u kan ti i family pakhat le pakhat kha sathi kan i lonh i takhan ngaihthiamnak kan tuah tawn. I don't know where it's come from, that's the one. Khoika i dik kan lak hnga te. Kan ruahnak ah pupa hna i an rak tuahmi kha kan i ken peng. Tu tiang zong hi kan nei kho men ka ruahnak ah Hakha Thantlang lawng um rih kho men ka ti mai thisen i lonh hi. Le mah hi thisen hi kan Pathian lungtonnak dingah Pathian caah thisen hi hmanmi a si caah minung nangmah le keimah i ngaihthiamnak ah kan hmanmi thisen kan i lonhmi hi kan palh ngaingai rua ting ka ruah. Saza hoi cung tum nih Pathian min le hna, Pathian fale hna ka rak nol rih lai. Minung le minung ngaihthiamnak caah Laili ah thisen kan i lonh tawnmi hi kan palh ngai rua ting ka ruah. Zeicah thisen hi kan Pathian caah a si. Kan Pathian umnak le ah cunglei ah rian a ṭuanmi si. Nangmah le keimah minung i ngaihthiamnak ah thisen lonh thisen lonhmi a si lo ti zong kha tanglei ah te mah kha kan title ka chim duhmi si mah kha te zong kha lai le kan rak tuahmi te ka van nolh ta. Okay, ka rak lan lai. Thisen, the blood of Jesus, zeitindah thisen rian a ṭuan ning. Hika zawn ah hin pakhatnak ah David siangpahrang pa nunnak kan zoh hna lai. David siangpahrang pa hi ralkap raltu mi a si caah thisen tam tuk a lonh. Cucaah Jerusalem temple kha atu kan minthang taktak mi te Pathian cu temple lawngah rak biak khawh, rak chawnh khawh a si lio ah khan cu biakinn cu David nih ka sa lai ti saknak dingah tangka tling tein um, thilri tling tein um, hmunhma zong a nei dih cang nain kan Pathian nih biakinn san a sanh lo. Zeiruangah na kut ah thisen tam tuk na chuah te, minung tam tuk na thah hna te. Cucaah biakinn san biakinn sak kha a senh lo. Cucaah ka zawn David biakinn sak a senh lonak ka van tar duhmi cu ti thisen kha kan Pathian ca a si, minung ca a si lo. Thisen hi van ah rian a ṭuanmi si. Kan Pathian nih a take care mi si, a zohkhenhmi si. Lai le kan i that kan i nawng. Sathi kan lonh i sathi in ngaihthiamnak kan kawl. Tu hnuah Laimi nih van tuah ti hlah sih. Thisen hi kan Pathian ta a si caah kan Pathian nih a take care mi si. Ai that ai nawngmi cu kan tang le kan vun rel te hna lai. Thah ve, hloh ve, a miphun sinin hrawh ve. Kan Pathian nih teirul cham a timh. Zeicah thisen hi amah caah luangmi si, minung caah si lo ti. Ka zawn ah hin chanrelnak kuat khat 22 pariat thisen ruangah te Bawipa bia cu ka sinah ra i David nih chimmi vawlei cungah thisen tampi na chuah caah ka min thangṭhatnak caah inn na sa lai lo ti. God doesn't allow David to build the temple because he shed too much blood. Ka zawn te hin tette ka van khang ta lai. Ka tette khannak ah tette rak nan rak khan ding um ve la ti ka zum. Cucaah ka philh hlan a hawi hlan cem ah ka te ka van ṭin ta. David siangpahrang pa hi inn biakinn saknak dingah tangka za tin nei hmunhma nei cang. Thilri a nei dih nain kan Pathian na ser lo. Na kut ah thisen tam tuk na chuah te. Atu a luan ciami thlakhat hrawng ah khan a luan ciami zarh thum zarh li hrawng khan kan nih Canada kan kan i pumhnak he kan biakinn hi minute 40 le 40 nga maw sa va hlat ngai highway kan kal le a va hlat ngai 40 45 minute cu i pumh ka rak lawi lei ah khan keimah lawng ka si cu bak cun Pathian nih a thlarau na ka chawnh ti ning ti Jesuh nih a thlarau na ka chawnh ti ning ti cun Thiang Thlarau nih a ka chawnh hei ti ko sih a van ka chawnh i ka ṭap thluahmah ka fapa zeitluk in dah kan dawt hi ruat hmanh a ti i zeidah si ka chim tuah ka ti cu ahcun a van ka chimmi cu mah hi a van ka theiter colh David hi temple saknak ding ca inn hmun a nei sak ka senh lo ti tangka zan nei sak ka senh lo ti thilri tling in nei sak ka senh lo ti a kut ah thisen tam tuk a chuah ka senh lo ti i cu ahcun nang hi zoh hmanh kan senhmi hi van tuak hmanh zeidah hi vawlei na nun chung ah te kan senhmi pawl hi van zoh hna hmanh zei bantuk dah I allowed to do I allowed to te build create mah cucu Lai holh hmanh si lo Mirang holh bak in a van ka chimmi cu cun ka ṭap thluahmah i ka ruahnak ah tu kha motor ka mong pai hai wa minute 15 cu tlawm bik ka ṭap la dah ka ti ka mitthli tla thluahmah i ka mitthli kai hnawt duh lo hnawt lo bak ka mitthli tlak buin ka aw zong ka chuah i ka hrum ka celh lo tuk ah i cu ya ka timi cu te ka zawn ah hin pastor te evangelist te biaknak rianṭuanmi biaknak rianṭuanmi cun ramca rianṭuanmi zei paoh min a thang ciami kan si tikah khan te mah zawn te hin Pathian sinah lawmhnak bia rak chim cio hna sih. Kan Pathian nih David hi biakinn saknak caah thilri a nei dih nain a senh lo. Atu ah pastor ṭuan duhmi tampi an um, a senh lomi kan um. Cu lakah nang pastor na ṭuan ko kha. Pastor ṭuannak ding an senh kha. Kan Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. Minthan duhmi tampi cu hna lakah minthangmi na chuak. Kan Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. Evangelist ṭuan duhmi an tampi cu hna lakah evangelist ṭuan kho lomi an um. An ciammai nih pe hna lo. An duhning in an chuak an vat kho lo. Tangka hna an nei lo. Family zohkhenh hna cu lakah evangelist na ṭuan. Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. Biaknak ah church chairman te secretary treasurer tampi ṭuan duhmi cu lakah na mipi nih an in thim i kum hnih kum thum te rian na ṭuan. Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. Tonak ai cuhmi an tam tuk cu lakah Pathian nih you allow you to serve him te Mirang holh tete ka van hman pah lai. Ka holh khawhnak tete. Pathian thangṭhatnak ca thangṭhat a duhmi mi tampi an um cu lakah midang a senh hna lo cu lakah an senh. Praise and worship leader an chiah lawmhnak bia rak chim. Music thiam thiam tum thiammi an tampi cu lakah worship team ah drum tumtu ah an senh, acoustic tumtu an senh, piano tumtu an senh, hlalittu an senh. Kan Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. David hna cu senh lo hi. Te ramca rian na ṭuannak ah uktu ah ralbawi an chiah. Battalion pakhat zohkhenhtu an chiah. Kan Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. A senh lomi minung hna lakah nang cu an senh ka. Cu he cu pehtlai in te atu i kan biakinn ka rak kir le khan highway ah ka chawnh ka ṭap cuahmah ka timi cu mah cu si. Mi tampi Pathian thangṭhat a duh i a thangṭhat kho lomi ciammai nih pe hna lo, an hmunhma nih pe lo, an talent nih pe lo. Cu hna lakah nang worshipper ah kan thimi kan hman zeitluk in dah kan dawt a ti. Ka ṭap thluahmah. Cu lawng cu si lo. Thlatial an tampi cun lakah songwriter pakhat ah kan thim, kan senh, zeitluk in dah kan dawt ti. Cu vialte lo hlatial lawng si lo. Album tuahnak nawl kan pek ti. Cu album tuah lawng si lo, album chungah acoustic nangmah tummi tumnak nawl kan pek ti. Cu lawng si lo, hlasami hna lakah thangṭhatnak hla studio ah saknak kan onh ti. Ka ṭah tuk ning, ka ṭah tuk ning. Cu lawng si lo. Atu Bible na study mi te te vawleicung kili ah ṭhutnak tonak kan pek. Studio room kan pek zeitluk in dah kan dawt. Atu ralram ah ummi ka bia thlah an duh natin hmunhma an nei lo. Motor cung an thlah, ramtang an thlah. Dai te hmanh in ka bia thlah loin ka bia thlahnak nei lo ral lakah ummi lakah nang cu dai te na duh chung na room ah kan pek. Music na herhmi kan pek. Thilri na herhmi vialte kan pek i hitihin worshipper in songwriter in album tuahnak in media lei tuahnak in hi vialte kan pekmi kan dawt ning hi zoh ati kei zong ka cel bak lo ti lo cu mitthli nga mit kul bak ka mitthli tla thluahmah kai hnawt tu lo cu ticun highway ka rak lawi. Hi cucaah ka chim duhmi cu David siangpahrang pa a senh lomi kha nang le kei kan senh. Pastor ṭuannak kan senh. Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. Rian ṭuan kho lomi hna lakah rian ṭuan khawhnak kan pek. Pathian sinah lawmhnak bia rak chim. A senh lomi minung tampi lakah an senh mi te kha a sunglawi tuk te. Cucaah kan rian ṭuan mi cio ah khan lawmhnak bia rak chim hna si. Pathian sinah aw ani na senh lomi na ka senh, ani na kalter lomi na kalter, ram thumnak phak a duh lomi na senh lomi hna an tampi la kei na ka senh. Zing ah lawmhnak bia chim dong hna si. Zan ah lawmhnak bia chim dong hna la si. David siangpahrang a senh lomi kan nih cu kan senh. Oh, thank you Lord. Kan Pathian na cung kan lawm tuk hringhran. Mi nih si an duhmi, an si khawh lomi na kan siter. Ṭhut an duhnak hmun an ṭhut khawh lonak na kan ṭhutter. Chim a duhmi pawl chim an duh ko natein an sining nih caan an pek lo caah an nun ai a dawh lo caah na set lomi hna lakah kan nih na kan set kan lawm tuk hringhran. Thank you Heavenly Father. Thank you, thank you, thank you. Okay, adang kan rak lan hna la ti title 12 chim ding kan nei. Okay, pakhatnak kha title pakhatnak ma kha David kong kha kan rak lan lai. Pathian sinah lawmhnak bia chim tlolh hna la si zing he zan lei he kan tlaihmi cio Pathian na kan dawt tuk. Hlasa pawl nan sia te thangṭhatnak hlasak duh i a sa kho lomi ngandam lomi lakah sak khawhnak pek Pathian rak thangṭhat ti kan nolh lengmang cu tampi lai kan i fiang la dah ka ti. Okay, dang kan rak kal hna lai. Adam le Evi caah thisen a luang. Evi le Adam cu thingthei an va nei i zeitindah um kha zungzal thi dingin nan ei ahcun nan thi la timi thihnak ding an rak pha cang. Cu tikah zawn ah hin kan Pathian nih amah te bakin sa kha a thah i thisen a lonh i amah tein kan Pathian kha ai hnem. Hika zawn ah hin Cathiang chung um lo kan ti men la te. Kan Cathiang hi ṭial thlumi si lo. Kan cathiang hi record thlumi si lo. Hika zawn ah hin detail tein Moses nih a ṭial lo. Cun Bawipa Pathian nih Adam le a nupi cu saphaw hnipuan a serpiak hna i a eiter hna ti. Saphaw hnipuan a serpiak hna a eiter hna ti. Kan Pathian nih sa kha tuu kha a thah i ti a thahnak le a phaw a hawhnak le a tuahpiaknak kha an record thlu lo. Cucaah phungchim kan ngei tikah Baibal leng a chim, Baibal chung um lomi kan ti lengmang. Kan nolh rih lai. Kan cathiang hi record thlumi si lo i kan cathiang hi rak ṭial thlumi si lo ti kha a fiang tuk. Cucaah khoindah kan Pathian nih saphaw hnipuan a lak, sa pakhat khat kha a thah ti fiang. Ziah sa cu a thah, thingthei an ei an sual cang. Thisen luanh loin sual ngaihthiam khawh a si lo tiah ka zawn kan title pi ah khan Hebrew a ngan pakua 22 ah khan kan tar te. Cucaah Evi le Adam hi thingthei an rak ei bak khan te kan Pathian nih sa bak kha amah nih a thah i thisen kha a lonh i cu na cu thisen a luanhmi saphaw hnipuan bak cu a tahpiak hna i a kil a tuam ṭhan hna. Zeitluk in dah Pathian nih minung hi a kan dawt te. Cu lawng cu za rih lo. Atu Jesuh kong pa tuan in pa sik tiang tam tuk a chim. Fapa neihchun te kan pek. Cu fapa neihchun te cu amah Pathian kha taksa na ra, bia na ra, ceunak na ra, nunnak na ra, tam tuk pa tuan Thupat sik ah kan chim cang. Cucaah kan Pathian bak nih ngaihthiamnak ca hin thisen hi amah tein ai tuah. Amah tein ngaihthiamnak lam hi a kawl. Cucaah thisen kan timi hi kan Pathian caah a si. Minung nangmah le keimah ngaihthiamnak caah kan i lawnhmi si lo. Kan Pathian nih amah le amah bak kha ngaihthiamnak a kawl, thisen bak kha amah le amah ngaihthiamnak ding a kawl ti kha ka zawn. Evi le Adam zong kan hmuh khawh te. Okay, dang kan rak la Jesuh nunnak kan rak zoh hna lai. Okay, ka zawn tang tein who killed Jesus? Hey, come on. Pathian mi le na, Pathian fa le na, hoi cuk tum nya ka dau lang ka ur te ka van nalh leo le. Ka hman lengmang lai tu i ka ṭhut poah ka hman rua ka ti ma he Pathian mi le hna Pathian fale hna te. Who killed Jesus na man hal na si lo kha kai in Rom ralbawi pawl nih hei ti bantuk a cheu nih ka theih tawn seven day nih an tha an ti. Saturday i Saturday ah khan te an bia an foih cemnak Jesuh Khrih kha a sual an kawl cemnak kha Seven Day pawl Saturday pum deuhmi nih khan an kha khan a lang ngai. Nikhat ni ning ani tiang miracle tuah ko damter ko hna te Saturday a tuah hlan te. Mah kha Saturday a tuah lengmang mi kan phung kan lam a kan hrawh. Kan biaknak hna kan hnawh ti kha Pilate te sinah taza an cuai in kal lengmang nak kha si. I Jesuh ho dan thah ti tik khan kei Bible ka study ka hmuhmi cu tu ah khan nunnak le thisen kong kha kan study ca te cun Jesuh kong kha kan study ca a van i pehtlai i mah te ka van tel. Jesuh hi ahohmanh nih an that lo. Are you shocked? Kei zong ka shock ve ka zawn Bible ka hmu ah hin. Jesuh hi ahohmanh nih an that lo. Pa tuan thu pa si ka chim cang. He is God. Jesuh hi Pathian a si, taksa na rami si, ahohmanh nih thah khawhmi si lo. Pathian an that kho lo. Jesuh hi ahohmanh nih an that lo. Jesuh hi ahohmanh an that kho lo Pathian si. A tanglei Bible kan rak kan rak kham van in prove na la okay? No one kill Jesus because he is God. No one kill Jesus, he is God. Okay, cucaah hodah Jesuh kha tha ten hal hna selaw te kan chim dingmi kha Rom ralbawipa nih a hna kan sawh kan ti la thi kan ti ve la no. Rom ralbawipa a hna ka va sawh khan Jesuh a thi cang. An thahmi si lo, a rak thi cang. Zeitin dah fiang? Vailam cung an tahmi hna kha an thi maw thi lo tiah an hnak fe an sawh hna. Kha a thi lomi paoh kha an el kharu an khiah hna. Jesuh kha el khru kan khiat lan ti tikah an sawi an hna kan sawng a rak thi cang caah Jesuh hna kha hna el khru an khiak lo. Te cucaah Jesuh hi hohmanh an that lo. Jesuh hi Pathian a si thah khawhmi a si lo. Ok, rang deuh kal si te Johan a ngan hlei kuam hi 30 and gave up his spirit. When he had received the drink, Jesus said, It is finished. With that, he bowed his head and he gave up his spirit there. Jesuh kha a thi ah khan ahohmanh nih that loin amah tein a thlarau kha a pa sinah a pe. It's finished a ti a lu a khun i thi. Ka nawl rih lai. Jesuh hi ahohmanh nih an that lo. Amah tein a nunnak ai la. Amah tein a thlarau kha pa sinah a pe, a lu ai khun i thi. Hihi a dih cang a ti thi. Ahohmanh nih an that lo. A hnak fei in rak son ah khan hihi a chim cang i rak thi cang. Minung nih thah khawhmi si lo. Pathian a si. Pathian a sinak kha kaa zawn ah a lang. Pathian cu Pa le Fapa in a hung i ṭhek. Cu lawng si maw? A si lo. Kan Cathiang nih Pa le Fapa lawng in a langhter. Nain dawtnak in a rak ṭhek, taksa in a rak ra, minung in a rak ra. Nain thah khawhmi si lo, zeicah Pathian a si. Pathian ah zakhat, minung ah zakhat a si. Te cucaah ka zawn ah hin zeitindah Jesuh kha thi? A thlarau kha Pa sinah a pe thi. Cucaah hi na body, na taksa vialte ah hin the most important hi na thlarau a si. Na thlarau a chuah tikah atu ka chimmi na thisen hi an khal lai. Na thlarau a chuah tikah na taksa hi vawlei an kir lai. Cucaah na taksa in hodah the most important a si ti an hal hna si law na thlarau kha a si ti kha 100% Chin Hill Sound Ministry of Canada de I prove this message. Mi tampi nih oxygen sin ti si lo. Oxygen cu nunnak kan herhmi sa Pathian nih automatic an ka vawlei ah chia cang. Bible chungah oxygen a sernak na hmu lai lo automatic i ummi si. Na nunnak ai pehtlai ve ṭhiam. Nain thlarau na neih hnu lawngah oxygen hi na dawp khawh. Na thlarau a chuah ahcun oxygen dawptu um lo. Cu taktak na nunnak ah a biapi bikmi hi na thlarau si. Na thlarau a chuah tikah atu kan chimmi the blood of Jesus a si zongah the blood of mankind a si zongah the blood of a person a si zongah te nunnak tling a um lo. Na thlarau hi si. Cucaah Jesuh hi hohmanh nih an that lo, a thlarau kha ap. Minung ah zakhat a si ve, a thlarau ap bak khan a thisen kha an khal ve i a taksa kha thlan ah an phum ve ko. Nain a tho ṭhan te ka leng cu kan chim ti lo tam tuk te. Cucaah nunnak chungah ai telmi cu na thisen le na soul ah khan na thlarau kha a biapi bik si. Atu kan chimmi thisen kha zeitik ah dah khal na thlarau an chuak. Sernak ah khan tampi ka chim. Okay, kha ka zawn ah hin Johan ngan pahra 18 ah khan no one take no one take it from me but I lay down my myself te. I have power to lay down and I have power to take it again. This command I have received from my father te. A nunnak kha peknak nawl zong a nei. A nunnak kha amah tein lak ṭhaknak nawl zong ka nei ti Jesuh nih. Cucaah Jesuh nunnak kha ahohmanh nih an la lo, ahohmanh nih an that lo. Amah tein nunnak kha ai pe. Amah tein ai that ti si. Khan fiang la dah ka ti te. Jesuh amah tein na nunnak ai la, amah tein na nunnak ai pe. Pathian kha nangmah le tlanh duh ah a thisen amah tein a rak pek. Cu a thisen cu amah le amah kha ai hnem ṭhan. Cucaah Jesuh thisen i minung sinah rianṭuanmi si loin kan Pathian sinah a petu sinah Jesuh thisen rianṭuanmi si. Jesuh nih a thlarau hi a pa sin ap le thi. Ahohmanh nih an that lo. Amah tein nunnak peknak nawl a nei i zeicah Pathian a si. Nunnak laknak nawl zong a nei i peknak nawl zong a nei. A nunnak kha amah tein a pek hohmanh in that lo i a tho ṭhan zong khan amah tein a nunnak kha ai lak ṭhan. Zeiruangah Pathian a si. Jesus is Lord. Lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si lai, an khup an i bil te lai te khan vei tam tuk a chim. Okay, okay, kan rak lan hna lai. Ka zawn ah zawn pahra, Johan a ngan pahra 18, Johan a ngan pahra 18, Johan ngan 19 30. Jesuh kha ahohmanh an that lo, amah tein a nunnak ai la, laknak nawl a nei i peknak nawl a nei. Okay, Abel nunnak kha thisen rian a ṭuan ning na nau thisen nih a kauh lengmang ko ti vawlei in. Kain nih a nau cu a thah i hohmanh nih ka hmu rua lo ti thuh nate thisen kha kan Pathian nih a nunnak a si caah thisen hi nunnak a si caah nunnak a kan petu Pathian a si caah cu thisen nih cun Pathian a chawnh. Thisen nih minung a chawn lo. Thisen nih zawtnak a chawn lo. Thisen nih khuachia ṭhawl lo. Tuni kan tlangtar. Kan Laimi tampi kan nu le kan pa nih rawl nan ul. Rawl ul in thla nan cam thisen ṭhawnnak nan hman tawn. Ṭhawnnak a um khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi chungah khan a ṭhawnnak hi van ah hman vawlei ah hmang lo. Philh hna hlah sih. Caṭialtu nih a phi a chuah lo. Ṭhawnnak a um a timi hi khuachia hna sinah ṭhawnnak umnak pakhat hmanh a lang lo. Mizaw hna sinah a ṭhawnnak pakhat hmanh Cathiang nih a kan ṭhiching lo. Thisen ṭhawnnak hi van lei lawng te kan Pathian lei lawng te a um. Cucaah ka zawn ah hin Abel thisen nih khoi ah dah rian a ṭuan? Van ah rian a ṭuan. Kan Pathian a auh. Kan Laimi hna thisen hi nangmah le keimah ngaihthiamnak caah thisen van i lonh ti hlah usih. An kan thah an kan nawn thisen an kan lonh lo ahcun kan in ngaithiam hna lo kan ti a si lo hi minung caah a si lo hi van ah kan Pathian caah a si thisen hi nunnak a si caah ei hlah u ding hlah u kan ti. Te a tangle phi rak chuah te lai. Cucaah And the Lord said, What have you done? The voice of your brother blood is crying to me from the ground. Te na nau thisen nih khan vawlei in aa kau lengmang ko te. Vei khat lawng aa lo kan Lai nih na lehmi aa kau lengmang te. A thah i a thah khan kan Pathian hi thisen nih chawn dawh a si. Kha khan Kain kha kan Pathian nih chawn rih lo ti si te a auh lengmang ruangah a chawnh. Khuai na nau um te ka nau cawngtu ka si lo ti no. A thisen nih aa kau lengmang te. Cucaah ka chim duhmi cu thisen hi van ah rian a ṭuanmi si. Kan thisen hi Pathian caah a si. Ke dang kan rak kal rih lai. Egypt fater a thah dih hna khan te tufa thisen kha zeitin dah rian a ṭuan. Ka zawn Bible pahnih ka rak ka lai. Exodus 12 pasarih tufa thisen ka ti. Cun an thi kha tlawmpal in nan lak lai i nan inn ka tung le nan inn ka ba ah khan nan nalh hna lai i inn chungah khan sa cu nan ei lai ti. Tuu kha an thahter hna i a sa kha nan ei lai i a thi kha inn leng kotka te a cung le tang khan thisen kha nan nalh hna lai ti. Cu tikah kan Pathian kha a rak rat tikah kha thisen ka hmuhnak inn paoh kha cu ka lanhtak hna lai ti. Thisen hi nannih nan umnak inn hmelchunhnak cu si lai. Thisen kha ka hmuh tikah kan lanhtak hna lai ti. Exodus a ngan 12 13. Cun Exodus 12 pasarih cun Exodus a ngan 12 13 kha. Cu tikah kan Pathian kha rak ra i thisen a hmuh lonak inn chung poah ah khan zawtfahnak harnak an tong te ko si ti. Fa an thi la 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 an tong te. Cucaah thisen kha ho ca dah si kan Pathian caah. Thisen an thuhmi kha ralkap ca an si lo. Thisen an thuhmi kha zawtnak ca a si lo. Thisen an thuhmi kha khuachia ca a si lo. Thisen an thuhmi kha minung le minung i ngaihthiamnak caah a si lo. Thisen hi kan Pathian caah an thuhpiak. Cu tikah kan Pathian nih thisen a hmuh tikah a lanhtak hna. Ka chim duhmi thisen hi cunglei ah rian a ṭuanmi si ti. Nu thisen, okay, nu pawl nan thisen kha ti ka zawn ah hin nu thisen hi hmun hnih hmun thum ah ka hmuh i pakhat te ka van bring. Hei ca nu ka si lo ca thisen kong kha nu nih khan nan theih lai ti nan thisen kha zeikin dah duh a nun ning, a fih a nun ning, hna an hnawh ning hna te pawl khi ti. Kan pakhat pahnih ka hawi le ka hmuhmi nu thichuak hin an thichuak paw sin ding i si he khan khan an zohkhenh. Cun leng hna an chuak lo, rian an ṭuan lo, an i pum lo te i nu thi kha zeitluk hna an hnawh hna kha te. I chim duhmi cu thisen rian a ṭuan ning. Thisen hi ho sinah dah rian a ṭuan ning? Mah kha te kha nu thisen te kha ka van chiah ta. Ka han zeitluk in dah fih a nun i a rak thian lo ti ti ka han nu nih an hnu phung tawn a hngalh tikah te ni sarih chung thiang lo in um lai te. Kan Pathian caah a pawngkam hawi caah ni sarih chung bak kha hawi sinah um lo ding, a tonghnak ṭhutnak paoh kha thiang lo bak. Amah a tawngtu cu zanlei tiang thiang lo a si lai te. A thian lo chung i a ihnak paoh cu thiang lo a si lai te. A ṭhutnak paoh zong thiang lo a si lai te. Kha thisen kha vawlei a chuah tikah te remnak minung ca chuakmi si lo thisen hi. Zawtnak damnak ca thisen hi vawlei rianṭuanmi si lo. Thisen hi khuachia ṭhawlnak ah rianṭuanmi si lo. Thisen hi minung le minung kan i rem lo tikah remnak ding caah minung le minung kan i remnak ding caah thisen hi si lo. Tanglei ah rianṭuanmi si lo. Tanglei rian a ṭuannak pawl cu fih a nung i thiang lo a si. Thisen kong kha nan theih cio kha nan hmuh tikah fih zong a nung te. Cucaah thisen hi cunglei ah rianṭuanmi si. Thisen hi khuachia ṭhawlnak si lo. Thisen hi mizaw damternak ah si lo. Mizaw damternak le khuachia ṭhawlnak cu Jesuh Khrih a min a si. Not the blood of Jesus. Is it the name of Jesus? I palh hna la si te kan hman tikah khan cucaah rawl ul thlacammi pawl kan nu le kan pa le pawl kha a tanglei tampi ka van rel rih lai. Bible rak kan thlacamnak zong kan thlen hau cang. Kan rak a palhmi kha kan thlen hna hau. A palh ti kan theih cu kan thlen bak hau. Cucaah kan thlacam kha rian rak ṭuan lonak suallam kha zong kha si te. Okay, dang ka rak lan rih lai. Nunnak cu thisen a si ti. Sathi le sathau nan ei lai lo ti. Ka sathau van cawh chih. Laimi cu vok mala kan tung ṭhat ta kan thau rumro kan zoh kan duh te. Seven Day hna nih cun Cathiang chung um an ti. Ei bak ei lei lomi num voksa kha a thau cu van chim lo. I sathau ti caah vok sathau lawng kha si loin a thau popo kha ei hlah u ti. Cucaah a thau ah khan thi he ai pehtlai ruangah khan a si la tinak kha si. Sathi cu ei hlah u ti, zeicah nunnak a si ti, nunnak he pehtlai thi hi. Cucaah kan thisen hi nunnak kan petu kan Pathian saram i sai pehtlai cu ruang ei bak hlah u ti. Leviticus 17 14. Every creature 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 te sermi pawl vialte va pawl saram pawl i an nunnak cu thisen a si ti. Cucaah saram pawl kha a sa ei kha an sen i a thau kha ei hlah u ti, an thi kha ding hlah u ti. Tuan ah ka chim cang ka Laimi cu raifanh zawtnak ah damnak a si kan ti le caw uico sathi kan din tawn kha kei zong ka rak din tawn ve. Cucaah bang na hi sathi hi din ding si lo. Zei sathi hmanh kan Pathian in nan ding la lo, nan ei la lo ti. Tisa vialte nunnak cu thi cu a si ti. Na tisa nunnak hi thi si. Cu na thi cu a rak khal tikah na taksa cu vawlei ah a kir. Na thisen a lum lawngah na taksa a nung khomi si. Hi flesh ti. Flesh si. Na taksa nunnak kha thisen a si caah thisen kha ding bak hlah ei bak hlah zei sathi hmanh nan ei lai lo. Zeitintiah thisa vialte nunnak cu an thi cu a si ti. Eitu paoh cu hlonh a si lai i hlonh a si lai tiah ka rak ti ti. Bai hi ka dang Bible ah forever zungzal ca comment a kan pekmi si. Zungzal bakin sa he a thi he nan ei bak la lo te. Atu ka le na barbecue kan rawl pa lo nge sathi he ei mi kan tampi. Hi Bible nih tuah hlah u, ti hlah u timi kha cu kan tuah lo kan ṭha ko te. Zeicahtiah thisen cu nunnak a si caah tisa vialte nunnak hi thi a si caah cu thisen cu kan Pathian ca a si caah cu thisen cu van lei rianṭuanmi si caah minung hna nih khan thi kha kan din lo ding kan ei lo ding kha si. Genesis a ngan pakua hme pali sa kha a chung i thi a um lio ahcun nan ei lai lo zeicahtiah nunnak cu thi a si ti. Na nunnak ka nunnak kan timi hi thi a si. A tanglei hin Jesuh kong kal te hna lai. Nunnak cu khoi na rat? Jesuh in ra. Cucaah kan nunnak hi thi a si caah cu thi cu na dawi i nunnak cu na dawi lengmang ahcun Jesuh Khrih a dong. Na nunnak le ka nunnak hi Jesuh Khrih ai pe. Na nunnak le ka nunnak hi Jesuh Khrih le Pa le Fapa chungah ai thup a ti. Kolosa pathum pathum ah tangka man rel te lai. Ka hngak kho ti lo ka van chim. Ka nai pehtlai caah. Thisen kan nunnak hi Jesuh thisen he pehtlaimi si. Pa le Fapa he pehtlaimi si. Thisen kong kan chim, Jesuh kong kan chim. Kei caah ai pehtlai. Ok, ka rak lan rih lai. Leviticus a ngan hlei sarih. A hme 11 sual ngaihthiamnak ca ka ti. Tisa nunnak cu thi chungah cun a um i biakṭheng cung i remnak sernak caah kan pekmi hna a si ti. Kha cucaah thisen kan Pathian na lonmi hi kanmah ngaihthiamnak ca dingah minung ca a si maw? Si lo. Ka chim duhmi ka puan a kan ngaihthiam khawhnak hnga ding caah kan Pathian nih a Fapa thisen a luanter. Amah te nai hnem. Thisen a hmuh tikah a kan ngaihthiam. Kha a rianṭuannak kha Jesuh thisen a rianṭuannak kha van ah a kalmi si, van lei ah rian a ṭuan. Van lei a zuangmi si, vawlei ah a tlami si lo. A rak luang nain a rianṭuannak taktak cu kan Pathian lei a kal. Kan Pathian nih thisen a hmuh tikah kan sualnak an ngaihthiam. Kha. Na sual peng rih ṭhiam ko lo, na sual peng rih ṭhiam ko kha. Pathian nih an ngaihthiam cang natein zu na ding ṭhiam, li na chim ṭhiam, na sual peng rih ṭhiam. Nu lei ah, kuak lei ah, zu lei ah, thil dangdang lei kan sual peng ṭhiam. Zei ruangah thisen kha ka lei na sual thenhnak lei ah khan na sual ti lonak dingah thisen hi a luangmi si lo, cunglei rian a ṭuanmi si. Cu ruangah na sual lengmang rih kha. A si ni ah what is salvation te ka lei cu kal si law tam tuk kal hau, tam tuk Bible kau hau. Khamh kan i fiang kan ti e, kan sual ṭhiam i a tlu kan ti. Pathian an ngaithiam na sualnak ngaithiam ko. Thisen kha rian a ṭuan ko van ah vawlei a ṭuanmi si lo. Sual ti lonak dingah kan Pathian nih thisen a lonh lo. Na sual ti lonak ding kha cu nangmah nun cawn ding. Pathian bia he nun ding, Thiang Thlarau he luhchuah ding, na thlarau kha rawl pek ding, kilven ding, nun cawn ding kha hnu ah khan biatak kha theih ding te biatak sin theih la luat ra kha pi na kan sual ti lonak ding na luatnak ding tete kha ka lei kha ca dang dang si sermon dang te Pathian bia na rel a hau, na nunpi hau, nun na cawn hau. Kha tikah sual tuah ti lonak, a thiang lomi movie zoh ti lonak, na hmur na kah, na hmannak kha ziah na thian khawh lo, na tluk lengmang. Pathian nih a thisen lonhmi kha mah kha ca kan si lo. Amah ca tu a si, van lei nangmah thisen hmuh i na sual ngaihthiamnak ca a si amah caah na sual ti lonak ding a si lo. I theih palh hlah si. Kei cu Bible ka study kai fian ning kha si. Kham kai fiannak saupi ka sual peng rih ṭhiam. Piang la te. Oh, glory to God, Heavenly Father, help us. Show yourself, speak yourself, explain yourself. What is the blood of Jesus? What did your son blood mean? Thank you, Heavenly Father. Kha kan i fiang la dah ka ti ti. Cucaah thisen hi tisa nunnak chungah ummi a si i cucu cu nunnak chung ummi thisen cu van lei rian a ṭuanmi si ti kha ka zawn zong kan van chap ṭhan. A dang in kan kal lai. Thisen nan ei lai lo ti cung khan nunnak taksa chung i thi kha nan ding lai lo, nan ei lai lo ti kha ka han tampi ah a um kan rak rel hna lai. Leviticus 3:17. Thau siseh, thi siseh nan ei lai lo. Nan chan chung vialte nan nunnak hmun, nan umnak hmun kip ah zungzal nawlbia si lai te. Kha zungzal nawlbia ca in pekmi si ma hi. Sathau siseh, sathi siseh nan ei lai lo te. Kan ei cuahmah ko lo maw? Ei, atu zong ei cuahmah mi nan um men la. Rawl ei lio nai na rak ngei sual ahcun mai nai ton la he. Ei bak hlah ti. Pathian nih tuah hlah timi na tuah ahcun is your choice. Ah cucaah a thau na ei lengmang lai i sathi na ding lengmang mi si zawtnak tampi he na um ko la kha. Pathian nih zawtnak nei ding ah hi taksa sermi si lo. Ya zawtnak nei a nawl kan ngai lo, a chimh kan ngai lo tik kanmah te zawtnak kan i auh. Cucu cu a fiang tuk. Pathian nih hell mei kal ding ah kan ser lo. Nangmah tein Jesuh an khamhnak, Jesuh na ca thihnak na zumh lo, na zumh lo ahcun hell ah na kal ko la. Jesuh na zumh lo ahcun, Jesuh nunnak na neih lo ahcun, Jesuh thlarau na neih lo cun nunnak nei lo na si ko. Nunnak thi na si ko. Kan Pathian nih thingthei in nan ei ahcun nan thi lai a timi hi lih a chim lo. An ei bak in an thlarau a thi. Cucaah kan Pathian nih sa a thai thisen a lonh ṭhan i cucucu Jesuh Khrih a Fapa pek te lai ding hmelchunhnak ah khan Pathian nih van ah Evi le Adam caah sathi a rak lonh cang. Cucu amah tein ngaihthiamnak ai kawl kan Pathian nih. Te cucaah thisen kha nunnak a si caah nan ei lai lo, nan ding lai lo a kan timi si. Khi dang ka rak kal rih lai Leviticus 7 26 27 hi whoever eat any blood that person shall be cut off from his people te a minung hawi sin khan thah hrawh te bak kha sila te atu mi a that mi hna pawl thong i tla mi pawl khi Kawlram mi um mi pawl khan chim tawn i zeikin dah an nunnak hi kum hra aming an pek hna i kum hra chung kha te tlanglawng lam ah nili na rian an ṭuan ter hna i rawl an nunnak ca ding nunnak men te kha rawl an pek hna an ti i kum hra van dih i a zarh khat lai hrawng khan an rawl ah si an pek an thah hna an ti i a va sim a si lo cu ka thei lo ti khan mi tampi nin chim ka zumh ve i cucaah thisen mi thisen a thatmi kha cu kan Pathian bak nih teirul a cham ko hna. Minung thisen a thatmi bak kha kha thisen in kan Pathian he pehtlaimi si van ah rianṭuanmi si a chawnh caah kan Pathian cucaah kan Pathian nih teirul a cham hna. Cucaah Laimi a luan ciami ah voi tam tuk minung le minung kha thisen kan i lon i kan i ngaithiam van ma cang hna sih ngaithiam hna sih thisen in kan lonh ngaithiam hna sih thisen in van ah rianṭuanmi caah kan Pathian nih ṭawan a lak kan Pathian nih teirul a cham hna lai nangmah tu nih kan ngaithiam hna thisen lonh kha hau hna hlah a hmuh phonh hau lo Na thisen nan in lonh ahcun na u na nau sinah kan Pathian tu nih teirul a cham ko hna ti. Ok, ka rak lan rih lai. Raithawinak thisen. Ka ka han raithawinak. Jesuh Khrih raithawinak. Alan tlangbawi nih kum khat ah mi pakhat kha sathi in raithawinak tuah i kan Pathian a lung ai lawm. Zeitik ah dah kan Pathian nih a ngaihthiam hna? Laileng thi a hmuh tikah, tufa thi a hmuh tikah, A fapa thisen a hmuh tikah an sual a ngaihthiam hna. Cucu raithawinak kan tam nawn rua ka ti ma hi Bible hi tam cem raithawinak thisen tampi Leviticus 3:8 a laksawng lu cungah cun a kut a chuan lai i tonnak thlam hmai ah a thah lai. Cun Aaron fapa hna nih a thi cu biakṭheng a velchum ah khan an theh hna lai ti. Biatak tein raithawinak an rak tuah. Sual thenhnak cu ding han kum khat ah voikhat lengmang te. Cuman cu rumra nei taktak in an tuah. Atu ah tahchunhnak chim ning te atu Baptist nih misurhang kan ding peng rih. Misurhang kan din kha rumra nei tuk khi. Thla kan cam kan i phaw kan ṭihzah ning tete rumra nei taktak in misurhang kan ding. I ka zong raithawinak rak tuah hin sual ngaihthiamnak ralring taktak in Aaron fapa pawl nih khan anmah pawl lawng kha biakṭheng i hong kainak nawl neimi khan si. Pathian nih a thimmi a thiangmi Aaron family kha an thi an thahmi thi pakhat khan biakṭheng an thah i biakṭheng khan sak piak khan an thahmi sa kha an khangh i cuticun Pathian sinah khan sual rak kan ngaithiam tiah thisen kha van ah an kaiter te tu thisen kha van ah ṭuan va thisen kha van ah ṭuan vawlei ah rian ṭuanmi si lo. Leviticus 4:6 Leviticus lawng te tam ngai chim. Thi chungah cun tlangbawi nih a kutdong a hninh lai i hmunthiang puanzar hmai Bawipa hmai ah khan thi cu tlawmpal in voi sarih a theh lai ti ti. A caan ah thi kha tlangbawi lawng bak nih a kut kha a kut in a tongh i amah nih theh. Cun tlangbawi hna fale tu i thimmi pawl Aaron fale kha tlangbawi pakhat a thianghlimmi a thim hna i kha hna ni lawng nih khan an tongh khawh, an theih khawh. Kha tluk khan thisen a rianṭuan ning le ṭih a nun ning le mah kha pawl kha takhan a rak lang. Kan Pathian lung a tongmi thisen lawng nih lung a ton te. A dang ka rak kal rih lai. Sual ngaihthiamnak thisen tiah ka ti. Sual Hebrew a tong ka ṭhai thar ah ka van tarmi kha te Hebrew 9:22 ah khan Hebrew 9:22 khan okay thank you ah hin ka rak chiah. Mah hin nawlbia ning ahcun zei paohpaoh hi thisen in thenh a si i thisen lonh lawnglawng in sualnak hi ngaihthiam a si ti. Cucaah na sualnak ka sualnak Na rak sualnak ka rak sualnak Evi le Adam nih thingthei an rak einak hi thisen lonh lawnglawng in ngaihthiamnak a si. Is no other stuff. Ti si te mirang holh in ti hlan ta si lo. Thil dangdang in kan Pathian hi sinah rian a ṭuan kho dingah thisen lawnglawng a si. Van i a kaimi hi thisen lawnglawng si tinak si te. Okay, fiang ko ka rak lai. Efesa a ngan pakhat a hme pasarih. Khrih thihnak kan Laimi ka han tampi ah Khrih thihnak thihnak lawng te chim Mirang tu cu his blood lawng ten le i Mirang ka teng ka van che. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter cang te cucaah kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a va lian ngan hringhran dah te. Jesuh a thihnak tiah kan leh i khattelei in Jesuh thisen ti si law a thuk deuh a fiang deuh in ka thei. Cucaah kan Lai Bible hi ka chim lengmang. An rak lehmi kha an nganhmi tete kha um lengmang i a si khawh cun Mirang na rel khawh cun Mirang kha original kha rak kau khawh rak zuam ve. Kannih kan van ṭha tuk ka le ram ṭhatnak ummi cu hi wifi ṭha carel ding tampi i Mirang ca rel khomi ca tampi nawlngeih tampi um. Kan Lai ca lawng rel ti lo ahcun cucaah cun Mirang kha rak kau le rak zoh ve ding khan kan sawm. Cu lo Lai lawng ka Lai holh ka Lai bia ka Lai phung ti lawng a tlaihchanmi na si ahcun Bible cu na fiang thlu kho bal la lo. Zeicah holh dang na uar lo. Original na kaltak i nangmah holh lawng a ṭanh i a uarmi na si ahkhan cun kingdom ah lutmi na si rih lo ti zong kha ka ka rak chim bal te. Cucaah Pathian fale hna, Pathian mi le hna, na Lai holh lawng uar hlah, na Lai holh lawng veng hlah. Kan Lai holh hi a sit a si lo. Kawl holh ai cawh, Mizo holh ai cawh, Mirang holh ai cawh. Te. Kha holh kip ai cawhmi holh phunli kan hman caah Zeitluk hmanh in veng law a tling lo fiang ko. Cucaah original hi Mirang ah zoh law fiang deuh. Ka rak lan rih lai Hebrew 10:12. Khrih nih cun raithawinak kha sualnak caah voikhat ah a ser i cucu zungzal ca in a za ko ti. Fapa thisen voikhat te a pekmi hi kan Pathian nih amah te nai hnim. Voikhat te pek in kan Pathian nih hin sual a kan ngaihthiam ti. Van ah rian a ṭuanmi si Jesuh thisen timi kha kan chim duhmi. Roma ngan pathum he 25 zumhnak thawng in tiah zumhnak te hin kan ka van tel chi Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a thianmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si ti kaan zumhnak thawng na zumhnak nih khan a theihmi kha a zumh i cun khamh na si. Zumhnak amah lawng rian a ṭuan lo. Thisen hi van ah Pa sinah amah te lawng rian a ṭuanmi si. Cu thisen kong cu kan in chimh i cu thisen kong cu crusade kan in chimh i ngaihthiam na sinak kong cu na zumh i khamh na si. Te khamhnak kong te kha kaa zawn te kan van chap ṭhan. Sermon pakhat poah ah khamnak ai tel lengmang. It is amazing. Subject pakhat kalnak poah part 1 to part 12, part 1 to part 8, part 1 to part 6, part 1 to part 4, part 1 to part 9, part 1 to part 10. Subject part in kalnak poah ah hin salvation kong ai tel peng mak ngai na he ka kai tim bal lo. A rak i tel peng Bible ah mak ngai ma he amazing. Cuca khamhnak rak her taktak ti hi a fiang. Cucaah khamh kha zing dan hmu kha zumhnak na neihmi in Jesuh nih an khamhnak kong kha an in chimh cu cucu na zumh. Faith, believe the word of God. Pathian bia kha na zumhnak nih a theih i na zumh i khamh na si. Cucu zumhnak thawng in tiin van ṭialnak. Thisen rianṭuannak kha kan khamhnak caah Jesuh nih a pekmi thisen hi a Pa sinah ngaihthiamnak caah a pek. Van le rianṭuanmi a si ti kan chim. Roma ngan panga hme pakua a thihnak nih tiah leh hoi te nain his blood Jesuh thisen nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai te. Cun kan Pathian nih a kan khamh khawhnak dingah a Fapa thisen kha a pek i cucu remnak ah a ser. Minung le Pathian he ai remmi kan rak si lo tinak si. Cu kan i remnak dingah kan Pathian a zoh a zoh i thisen kha amah tein ai lonh i van lei ah khan kan i remnak ding caah van lei ah rian a ṭuan i remnak sertu dingah te Jesuh thisen kha Efesa ngan pahnih a hme 13 atu cu Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin lamhlatpi i a rak um tawnmi kha Khrih thihnak nih Khrih thisen nih lamnai te an chiah cang hna ti Pathian le kanmah a rak i hlat tukmi kha kan i naih khawhnak dingah kan i chawnh khawh ṭhannak dingah kan i hawikomh khawh ṭhannak dingah lamnai tein Pathian he kan um khawhnak dingah Pathian nih a Fapa thisen kha amah tein lamai kawl in a pek ṭhan. Cu thisen cu van lei ah kan Pathian sinah rian a ṭuanmi si ti kha kan chim cu mai kan nolh rih lai. Peter kuat khat a ngan pakhat a hme hlei kua. Nanmah luatnak man cu a sungmi thi, do tla lonak zeihmanh a ngei lomi tufa thi Khrih thi kha a si te. Ka han tufa na tahchunh chih, Khrih he a chim chih. Thank you. Pahnih bang nan kan ṭial piak. Kan i lawm tuk hringhran. Cucaah zeiruang dah tufa na ti chih? Hlan ah khan tufa deuh lawng te khan rak hman te. Do a tlami te, hma nei lomi te, a tlingmi te kha raithawinak an rak pek. Cucu Jesuh Khrih Fapa Pathian kha minung a rat i nangmah le keimah tlanhnak dingah remnak ding caah a kan ngaihthiam khawhnak amah tein remnak ai kawl i a thisen bak kha a kan pek. Ti kei ka rak lan rih lai. Johan a ngan pakhat a hme pakhat in pasarih khe nazi pakhat bak kan kal. Okay, kan dih deng mang. Johan kuat khat a ngan pakhat a hme. hme pasarih a fapa Jesuh thi thi nih khan kan sualnak vialte in a kan thianter. Sualnak a kan thianter khoika ah kan Pathian mit ah sualnak tampi a neimi kha a fapa thi in a kan cover. Kan Pathian nih kan sualnak a kan hmu ti lo. Nangmah le kan Pathian karlak ah, keimah le Pathian karlak ah Jesuh thisen nih a kan cover i kan sualnak a kan ngaithiam. Kan sualnak a hmu loin a fapa thisen a hmu. Cu thisen cu ho caah kan Pathian mit caah, cu thisen cu ho caah kan Pathian thinlung caah, kan Pathian ruahnak caah, kan Pathian mit caah, kan Pathian thinlung caah. Cu Jesuh thisen cu khuachia caah a si lo, khuachia ṭhawlnak a si lo, mizaw damternak a si lo. Mizaw damternak, khuachia ṭhawlnak tu cu part six le part five kan chimmi in the name of Jesus tu kha si. Jesuh a min tu kha khuachia sinah rian a ṭuanmi ṭhawngmi cu si. Jesuh thisen Jesuh min tu kha khuachia sinah ṭhawlnak ah mizaw damnak cingah a min tu kha si a thisen si lo. Te kan rak lan rih lai Hebrew a ngan pakua a hme 22. Nawlbia ning ahcun zei paoh hi thisen in thianh a si i sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si. Cucaah na sualnak ka sualnak hi Jesuh Khrih thisen lawnglawng in ngaihthiam khawh a si te. Hebrew a ngan pahra hme hleikua. Cucaah ku le ka nau hna Jesuh thihnak thawngin Jesuh thisen thawngin Jesuh thihnak thawngin Jesuh thisen thawngin hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang te. Hmun thiang bik chungah ti duhmi cu Pathian umnak ah te tlangbawi lawng rak lut kho ka khan. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih Pathian nih ka tong ṭhan hna seh, ka chawn kho ṭhan hna seh, ka hawikomh ṭhan hna seh tiah amah nih fapa a kan pek i thisen a lonh i atu cu cu thisen thawng cun Pathian kha direct in kan chawnh khawh. Pathian he hawikomhnak kan nei khawh. Pathian he kan i chawn kho. A hramthawk ah tette khan cang kha highway ah kan Pathian nih a ka chawnh khawhnak kha a fapa thisen thawng an si. Thisen duk tiah ka chawnh khawh nakhnga ka mitthli tlak colh khawh nakhnga ca kha Jesuh thisen te van i rianṭuannak kha kan co te. Okay, Hebrew ngan pakua hme 12 Hebrew ah tam ngai rak chim hi Khrih nih thlan chungah khan a va kal i voi khat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah tuufa thi siseh, meheh thi siseh aa put lo. Amah thi tengte kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak te. Khamhnak hi anmah kan Pathian nih amah nih a kan serpiakmi a si. Thisen hi amah tein ai pe. Jesuh na nunnak hi amah tein ai pe. Hohmanh nih an that lo. Amah tein nunnak ai pek, amah tein ai lak ṭhan. Kan Pathian nih a thisen hi amah tein ai luanh. Amah thisen bak a kan pek. This is amazing. Zeitluk in dah kan dawt te, nunnak pek in a kan dawt. Jesuh nunnak, Jesuh thisen, na nunnak, na thisen. Okay, ka hi kan donghnak si. Kan rak dihnak kan hman lai. Cucaah cunglei kan van chimmi pawl ah khan hi na taksa hin flash an ti. Tit na nei te, na taksa um. Cu na taksa cu a nun khawhnak dingah thisen a um hau. Cu thisen a um lawnglawng, cu thisen cu a lum lawngah hi taksa hi rian a ṭuan. Cu thisen um lawngah na thahri ah khan cu thisen cu ai chuah i lu lawngah an nung rian an ṭuan. Cu thisen a nun khawhnak dingah cun zeidah herh rih? Na thlarau. Cucaah thisen nunnak timi hi atu ka van study ka dawi lengmang ah phichuak cu Jesuh ah na dong. Jesuh hi kan thisen si. Jesuh hi kan nunnak si. Kan nunnak hi Pathian si. Kan thisen hi Pathian a si ti khawh. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Okay, kan rak lan lai. Genesis a ngan pahnih pasarih. Ka Pathian nih Adam rak sernak te khan ti. Adam cu ser i a ruh a serpiak, a titsa a serpiak, thahri serpiak, vun a serpiak, sam a serpiak, mit a serpiak. A ser dih cu ahcun thaw a chuah hnu i a hung dir, a hung ṭhu. Kha. Tam tuk Genesis 1 to 12 ah khan hmun tampi a ka chim. Minung i kan nunnak the most important i herh bikbik hi kan Pathian i a thlarau, kan Pathian i a nunnak, kan ṭhut khawhnak, kan dir khawhnak hi kan Pathian i thaw kan chuah hnawhmi a thlarau. Ka zong tang le tampi ka chim te lai. Pathian nih a kan ser tikah biatak a hman. Cu biatak cu na dawi ahcun Jesuh nih lam le biatak le nunnak ka si ti. Nunnak dawi law Jesuh ṭhiam, biatak dawi law Jesuh ṭhiam, lam dawi law Jesuh ṭhiam, ceunak dawi law Jesuh ṭhiam. Nunnak petu thaw timi hi a kan sernak kha dawi law Jesuh ṭhiam. A fapa ah hin kan i bu dih, a fapa ta ah hin an si dih. This is khuaruahhar taktak a simi. Kan Pathian hi zeikip in ai langh, zeikip in ai ṭhek. Amah dih hi rak si ko. Okay, J mangan pakhat a hme hlei rian. Amah nih amah duh tein a kan ser i a kan sernak ahcun biatak kha a hman te. Nangmah le keimah kan sernak khan biatak a hman. Cu biatak cu a fapa Jesuh. Thil a sernak khan a kaan Sio a ti a si. Hong chuak a ti an hong chuak. Au hna an hong lang. Nawl a pek hna i an hong tling. A kaa i chuakmi lawngte, a kaa i chuakmi cu a bia. Cu a bia cu Jesuh. Bia cu taksa rak cang. Cu taksa cu minung ah hong cang kan chungah khua hong sa hei ti pawl kha te Johan a pakhat a hme pakhat 14 karlak ah a tang zong in um rua ka ti. Job a ngan 33 a hme pali. Pathian Thlarau nih a ka ser ti. Pathian Thlarau cu a Fapa Jesuh ti khawh te. Pathian Thlarau cu amah Thlarau te. Lianngan bik thaw nih nunnak a ka pek te. Job nih thaw nih nunnak a ka pek te. Cu nunnak a petu thaw cu dawi law Jesuh ah a chuak ṭhiamṭhiam. Na nunnak hi Jesuh ai pe. Thisen nunnak cu ai pe ti dawi law thisen le nunnak cu Jesuh ai pe ṭhiamṭhiam tang hin kan man zoh la. Korin kuat khat a ngan 15 a hme 45. Mi hmasa bik Adam cu minung ah ser a si a rak ti. Sihmanhsehlaw Adam hmanung bik cu nunnak petu thlarau a si ti. A cungah khan Bawipa thlarau nih a ka ser ti kha ka nunnak petu thlarau cu Jesuh Khrih a si ti hoi. Ka dang Bible van chap ning la khi a van tling thluahmah nain a tam tuk. Nunnak petu thlarau cu Jesuh. Ka Adam hmanung bik cu nunnak petu a si ti dah hmanung Jesuh ṭhiam ka ti. Nunnak cu thisen a si ti. Cucaah thisen ka ding hlah u ti. Cucaah thisen kha Jesuh thisen ti khawh zong si ṭhiam. Okay, dang rak la Johan a ngam paruk a hme 63. Nunnak petu cu Pathian thlarau a si ti. Ka nunnak an petu hi Pathian thlarau. Cu Pathian thlarau cu an sertu. Jeim ah pakhat pariat ah a kan sernak ah biatak a hman ti hoi. Jesuh nih biatak ka si ti, nunnak ka si ti hoi. Jesuh lawng te si ko hoi. Kan zeizong te hi Jesuh rak si ko hi. Okay, dang ka rak lai ti deng. Johan ang hlei liam mi paruk. Oh, Jesuh nih lam le biatak le nunnak kha te ka zawn han lam le biatak le nunnak hi part 2, part 3 ah khan part 4 ah khan ka van ṭhen i ka chim. Biatak kong kha I think part 3 ah ka chim rua. Part 4 ah khan lam le nunnak a sinak ka caw. Hi ka zawn ah khan tam deuh i theih na duh cun part 3 le part 4 kha kau rak zoh te ah khan tampi um. Lam le nunnak kong hi cun biatak kha a dang tein ka chim te. Cucaah nunnak kha dawi law Jesuh a tla thiam. Biatak kha dawi law Jesuh a tla thiam. A kan sernak ah biatak kha hman te le Jesuh thiam kho si ko. Nunnak phet Bawipa Thlarau nih a ka ser ti le Bawipa Thlarau cu dawi le Jesuh kha si ṭhiam hoi. Jesuh lawng te si Johan phra phra. Zeiti kha Jesuh nih kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim te an nunnak hnga ca ka ra ti. Nunnak kan ngeihnak hnga ding caah Jesuh a ra. Kan chungah Jesuh a rak nun tikah nunnak kan nei. Jesuh thlarau nei lo nih nunnak an nei lo. Ka na tangah ka chim a chia lo tiah. Cun na nunnak hi Jesuh si. Na thisen hi Jesuh thisen ai pehtlai. Ka zawn ah hin Jesuh a rat chan kha te Jesuh nih ka rat chan cu nunnak pek awkah duhdim tein nunnak hnga te ka ra ti caah atu hi part 7 si tu part A ah Jesuh vawlei rat nak ding kha tu ready in um cang. Rak chim ṭhan part 8 ka rak continue te la. Jesuh vawlei rat chan kha te Johan an kuat khat am a hme a ngan panga mi 12 fapa nunnak ka ti i Pathian fapa ngeimi nih cun nunnak cu an ngei i Pathian fapa ngei lomi nih cun nunnak cu an ngei lo ti. Cucaah na nunnak hi Jesuh si, na thisen hi Jesuh si ti kha a fiang tuk. Hmun tampi ah kan rel. Kolosa ngan pathum, a hme pathum in a hme pali kar lak. Nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup te. Nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah ai thup te. Na nunnak ka nunnak hi Pathian chungah ai thup ti ho he Khrih he. Na nunnak hi Khrih he ai pehtlaimi si. Na thisen hi Khrih he ai pehtlaimi si. Na nunnak hi Khrih a si. Na thisen hi Khrih a si. Cucu cu Jesuh Khrih he a Pa chungah ai thupmi a si. Cucu cu zungzal nunnak kan ngei kan timi cu si. Piang tuk ko te. Ok, kan rak lan lai. Mah hi kan donghnak ah Johan a ngan pakhat a hme pakhat in 14nak karlak ah khan kan rak kir ṭhan. In the beginning, what the word, the word was with God timi pawl khi ti. Vawlei hi ser rak si hlan ah bia rak um cang. Hi kan vawleipi ser rak sin ah bia rak um cang. Cu bia cu Jesuh a si kan ti lengmang. Cu bia cu Jesuh a si kan ti lengmang. Cu bia cu taksa a hung cang. Cu bia cu nunnak a hung cang. Cu bia cu minung ah a hung cang. Cu bia cu ceunak a hung cang. Cu ceunak a hung cangmi nih cun minung kha nunnak a pek hna. Cu bia cu minung ah a hung cang. Pathian kha Fapa Jesuh in vawlei ah a rak ṭhek. Pathian kha a thlarau in vawlei ah a rak ṭhek. Pathian kha minung in vawlei ah a rak ṭhek. Pathian kha dawtnak in vawlei ah a rak ṭhek. Pathian kha zaangfahnak in vawlei ah a rak ṭhek. Pathian kha ngaihthiamnak in vawlei ah a rak ṭhek. Nunnak a kan pek. Cu nunnak cu kan nangmah le keimah kan neihmi taksa nunnak cu thi a si ti. Nunnak cu Jesuh a si ti. An i pehtlai dih. Cucaah ka zawn ah Johan a ngan pakhat a hme pakhat 14 ka van kah channak kaan bia um. Bia cu Jesuh a si kan ti lengmang. Bia zawn kip ah khan Jesuh van chiat thluahmah lo. Nunnak zong han Jesuh a rak si i minung timi zong han Jesuh a rak si i ceunak zong han Jesuh a rak si i bia minung ah a hung cang a timi hi nunnak a rak cangmi hi minung i a hung cangmi hi Jesuh kha Pathian kha minung in a ra. Pathian kha taksa in a ra. Pathian kha nunnak pek a kan duh caah ceunak in a ra. Okay, kha cucaah cun hika zawn Jesuh Khrih kong part 7 ah kan chimmi cu the blood of Jesus ti Jesuh thisen kong kan chimmi kha ti kan rak dih lai. Kan van khom dih lai. Jesuh thisen cu khuachia ṭhawlnak ah rianṭuanmi si lo, mizaw damternak ah rianṭuanmi si lo. Jesuh thisen cu van ah Pa sinah, Pathian sinah, a Pa sinah rianṭuanmi si. A Pa nih amah tein kan sual kan ngaihthiamnak ah amah nih a thisen taksa na rak le thisen rak rak luan. Cucaah amah le amah kha ai hnem. Amah thisen in kan Pathian kha ai hnem. Thisen kha van lei lawng te rian a ṭuanmi a si ti kha kan chim. A bikin tuzan le chim cem ka duhmi cu Laimi nih pakhat le pakhat kan thi kan i lonh tikah kan i sik kan i vuak tikah kan i thah tikah nunnak kan i lak tikah Thisen kha remnak ah hmang ti hlah seh. Thisen hi nangmah le keimah sual thiannak ding caah kan Pathian caah cunglei rianṭuanmi si. Vawlei rianṭuanmi si lo. Kan Pathian ca rianṭuanmi si. Cucaah kan nunnak in kan lak tikah kan thisen in kan lak tikah kan Pathian nih teirul cham hna lai. Abel thisen nih kan Pathian a auh. Nunnak a lami hna chung thisen nih kha hna chung kha nan chung thisen nih kan Pathian auh lai amah nih ṭawan a lak la ma teirul cham hna la. Cucaah hlan lio ah Laimi nih kan hman lengmang mi uico thi hna kan dinmi, sathi kan dinmi, sa a hring i kan eimi, sathi kan holhmi kha kan stop caan a za cang. Kan i Bible ah kan cawnpiak nak ah thi cu nunnak he pehtlaimi si caah na nunnak ka thisen kan nunnak he Jesuh Khrih thisen hi si, Jesuh hi si, Pathian sin a rami thisen an si, Pathian sin a rami nunnak an si, kan Pathian ta an si ti. Cucaah thisen kha a hman zia thiam hna si kan hmannak ding kha zeicaah van lei kan Pathian sin i rian ṭuanmi si van lei lawngte rian a ṭuanmi si minung sin a rian ṭuanmi si lo ti kha the blood of Jesus kong kan chimmi si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Amen, amen, amen. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Nan umnak cio ah thar in Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Thinlung, nan thinlung caah, nan taksa caah, nan thlarau caah, nan pawcawmnak, nan finance ca tiang si ko seh. In the name of Jesus. Amen, amen, amen.